Estos barcos están muy viejos y tristes. Thank you.
¡Qué ganas de usar mi nuevo arco! ¡Es el arco con el que siempre había soñado!
haría bien encontrar una pócima para mi salud. Aún recuerdo lo que me dijo la bruja al darme el hechizo. Arregla el vínculo que rompió el orgullo. Ahora entiendo a qué se refería con lo del orgullo. Mamá me dijo que me portaba como una niña. Y yo le dije que era una bestia. Nunca me entendió. Y yo nunca traté de entenderla. Espero que no sea demasiado tarde. ¡Qué buen arma! Thank you.
agradezco todo lo que habéis hecho, chicos. Ahora debéis prometerme que tendréis cuidado de un mal habita en este lugar.
Con esto estaré genial. Mamá, esta es mi batalla.
arregla el vínculo que rompió el orgullo, ahora lo entiendo. No era solo el tapiz o un hechizo mágico. El orgullo, el egoísmo y la ira que he estado sintiendo, eso es lo que creó a Mordú y lo mantuvo vivo durante siglos. Y debo luchar sola contra él. No solo por mamá o los chicos o incluso el reino, debo hacerlo por mí. Thank you.
único que mantenía vivo a Mordú era su maldición, su ira y oscuridad. Derrotado el último de esos seres, Mordú se desvaneció con el viento. Su alma maldita fue liberada. No, no hay deseos pequeños. Tampoco hay batallas pequeñas. Pero el viaje valió la pena. Derroté a Mordú, detuve su ponzoña maligna y restauré el reino. Y lo que es más importante, aprendí que hay vínculos que no deberían romperse tan fácilmente. Soy Mérida, y aún soy la hija de mi padre, pero ahora entiendo que también soy la hija de mi madre. El valor, la batalla, la aventura, no son nada sin sacrificio, deber y responsabilidad. Fue una valiosa lección para la futura reina de Dunbrock. Pero esa es otra historia para otro momento.